mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni pa programu yathu ino ndipo pa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe, mmodzi mwa mamembala ampingo wa Khristu kuchokera ku area 36 ku Lilongwe. Komanso ndili ndi mnzanga pano. Ine ndine Namani Kamalunje, mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe, mmodzi mwa asanduliza. Monga tinamveranso poyambirira paja kuti amatipatsa programu imene ndi Lilongwe School of Biblical Studies, akudziwitsanso kwa iwo amene angafuna kuphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri kwa ulere. Aine okhala membala wa mpingo wa Khristu, aine okhala munthu wamuna wotali pa banja kapena ayi, komanso aine okhala ndi certificate yake ya form 4. Mwina ndinu komanso mwina ndiyena pa mpingo panu adziwitseni za uthenga umenewu. Pa mapeto timapereka nambala imene mukuzogwiritsa ntchito pofunsa mafunso ogwirizana ndi programu imeneyi, komanso mafunso ena alonso ogwirizana ndi zimene tanena za skulu, komanso mafunso ogwirizana ndi chilichonse chochokera m'Baibulo. Komanso tidziwitse omvera kuti mwina ena mukuzokhala ndi kufunisitsa kuti mwina tidzatobwera pa mpingo panu, tidzatothandizana poona maphunziro ena ochokera m'buku lopatulika. Tidziwitseni tilokozeka kuti tidzatofika pa mpingo wanu. M'bale wanga Namani Kamalunje, pa tsiku la lero titenganso nthawi pakuphunzira ochokera m'buku lopatulika. Chabwino. Makamaka tudziwa kunena kuti nthawi zambiri tukhala mu dziko limene pali zinthu zina ndi anthu timasiyana. Timatosiyana chiyankhulo, timatosiyana maonekedwe, timatosiyana zinthu zambiri. Zilinso mwina chimodzimodzi nthawi zina muchipembedzo. Pali zinthu zambiri zimene mwina mpingo wa Khristu umasiyana ndi mipingo ina. Pali zinthu mwina zimene timaziona mwina mipingo ina imatokhala ndi akazi kukhala abusa, atsogoleri ngati choncho. Komanso timationa mwina mipingo ina imatha kupanga ngonero pamene wafunira. Pamene mpingo wa Khristu umapanga ngonero tsiku loyamba Sabata. Komanso mwina mipingo ina muli makwaya, zinthu zina zosiyana-siyana. Koma izi zikusiyana kumeneku nthawi zina timasiyana chifukwa chonena kuti anthu timalona Baibulo mosiyana. Baibulo sinapangidwe kuti anthu tiziliona mosiyana ayi, koma ifeyo tikamaliona timalona mosiyana. Ena Baibulo amalitenga ngati kuti si buku, kapena amalitenga ngati kuti si lamulo lomaliza limene Mulungu anatipatsa kwa ife. Timaona ngati kuti tikuzosintha, tikuzochita mmene tikufunira, tikuzochita mmene tikuganizira pa zinthu zina. Poganiziranso zimenezo pali chinthu china chimene taona kuti chiphunzire tsiku la lero chimene chimasiyanitsa mpingo wa Khristu ndi mipingo ina. Makamaka nthawi zina anthu ena amakhulupirira kuti munthu amene anapulumutsidwa sangatayikenso. Nthawi zina anthu ena amakhala ndi maganizo onena kuti mu Chingereza amagwiritsa ntchito mawu oti once saved always saved. Ukangopulumutsidwa kamodzi basi kakwanira kameneko. Olotapanga zinthu zorani umakhala unapulumutsidwa basi. Ndiye naona kuti nchinthu chofunikira kuti mutithandize ochokera buku lopatulika kuti kodi zimenezi zilili choncho, kuti kodi Baibulo limaphunzitsa ndi zimenezo kuti munthu akapulumutsidwa sangatayikenso. Koma makamaka pamene tikufuna tikayambe kuti muzitiyankha zimenezozo, nchinthu chofunikira kuti mwina muyambe kaye mwatiyankha funso limene anthu timakhala nalo. Mulungu anakozeratu anthu oti akapulumutsidwe. Chifukwa ina timakhulupirira kuti Mulungu anakoza kale, anasankha kale. Mwinanso ena amanena za 144,000 oti adapita kumwamba, ena adzakhala uku. Pali zambiri zimene zimakambidwa. Koma mwina muyambe kaye mwatithandiza poyankha funso limenelo. Kodi opulumutsidwa Mulungu anakoza kale, anasankha kale, alipo kale, ena fe tikungovutika. Mwina ndinu nokhala Kamalunje. Zikomo kwambiri. Mwabalitsanso phunziro lina labwino lofunika ndi kuti lithandizanepo kuti kodi Baibulo lithandiza bwanji. Maganizo onena kuti Mulungu adakoza kale oti akapulumutsidwe, ndikukhulupirira kuti maganizo amene anthu amaganiza ngati kuti mwina Mulungu ali kuonamo mdziko ndi chisankho chake kuti atapita kumudzi kwa Sanduliza atang'anang'ana ndakonda Kamalunje. Mwina atapita ku town mu ndakonda
vinjero gondwe ayi atapita sokwina kuti andakonda wakuti kuganiza kuti mulungu anakonza motero kuti ena amene mulungu sanawasankhe kapena sanawaganizire ndi amene walibe mwayi uliwonse. Zimenezi sizolondola. Ndanena kuti sizolondola potengera limene buku lopatulika Baibulo limaonetsera pa nkhani yokhudza mmene mulungu amafunira kupulumutsira anthu. Tikamaona buku la Mateyu chapter 28 verse yake ya 19, pamenepa pali maonena kuti chifukwa chache mukani phunzitsani anthu a mitundu yonse ndi kuwabatiza iwo m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera ndi kuwaphunzitsa asunge zinthu zonse zimene ndinakulamulirani inu, ndipo onani ine ndili pamodzi ndi inu masiku onse kufikira chimaliziro cha nthawi yapansi pano. Yesu pamene amatuma ophunzira ake kuti uthenga wake wabwino upite ku dziko lonse lapansi, adanena kuti ndikukutumani kuti mupite kwa anthu a mitundu yonse mukawaphunzitse chifuniro changa kapena kuti chifuniro cha Mulungu. Ndipo anthu mukakaphunzitsa mukawabatize m'dzina la Atate, la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Chifukwa chani Yesu akunena kuti mumuke muphunzitse anthu a mitundu yonse? Ndiye kuti Mulungu pamodzi naye Yesu anagwirizana kuti dziko lonse lapansi lofunika kuti anthu akapulumutsidwe. Choncho chikonzero cha Mulungu nchofuna ndithu aliyense pa dziko lapansi pano akapulumutsidwe. Sikudatengere kuti Mulungu anachita tsankho lopanga kuti anthu ena akapulumuke wena sakapulumuka ayi. Chikonzero cha Mulungu pa chipulumutso anakonzera anthu a mitundu yonse. N'chifukwa chake tikamaonanso pa buku la Machitidwe chapter 17 mu verse yake ya 30 akuti nthawi zakusadziwako tsono Mulungu analekerera, koma tsopanotu ali kulamulira anthu onse ponseponse atembenuke mtima, chifukwa anapanga tsiku limene adzaweruza dziko lokhalamo anthu mchilungamo ndi munthu amene anamuyikiratu napatsa anthu onse chitsimikizo pamene anamuukitsa iye kwa akufa. Paulo akunena kuti Mulungu nthawi ino alamulira pena paliponse kuti anthu atembenuke mtima. Kutanthauza kuti munthu ngati satembenuka mtima ndi kuti nalephera kupulumutsidwa si chikonzero cha Mulungu, koma munthuyo wasankha yekha kuti safuna kupulumutsidwa. Koma Mulungu wakonza chipulumutso cha anthu a mitundu yonse. N'chifukwa chake polemba mtumwi Petro pa 2 Petro chapter 3 verse yake ya 9, pa 2 Petro chapter 3 verse yake ya 9, Petro ananena kuti verse yake ya 9, Ambuye sazengereza nalo lonjezano monga ena achiyesa chizengelezo, komatu aleza mtima kwa inu wosafuna kuti ena awonongeke koma kuti onse afike kukulapa. Ngati Mulungu anakonza kuti safuna kuti wina adzonongeke, kukatakhala kuonena kuti Mulungu pamene amakonza chipulumutso anasankhula anthu ena mu dziko kuti awa okhanda amene akapulumuke, ndiye kuti ena ndiye kuti awasonyeza kuti Mulungu ananena kuti awakuonongeke. Koma tsopano Mulungu aonena kuti Mulungu safuna kuti wina adzonongeke, koma anafuna anthu onse alape, kuti akalapa apulumutsidwe ku mkwiyo wa ndani? Wa Mulungu. Choncho maganizo onena kuti Mulungu anakonza kale anthu oti akapulumutsidwe, maganizo amene wapotengera nimene Baibulo tikuwerengeramo sizili kuonetsa choncho. Ndi cholinga ndithu cha Mulungu kuti uthenga wabwino upite kwa anthu a mitundu yonse, ndipo ndi chikonzero ndithu cha Mulungu kuti asadzaone mmodzi wa ife alupita kukaonongeka. Ndiye kuti ngati anthu sapulumutsidwa asaganize kuti n'chifukwa chakuti Mulungu anakonza motero. N'chimodzimodzinso tikamaona pa 1 Timoteo chapter 2, pa 1 Timoteo chapter 2 mu verse yake ya 6, pali mawu onena kuti amene anadzipereka yekha chiwombolo m'mawu mwa onse, umboni m'nyengo zake. Pamene Yesu amafa pa mtanda akuti amapereka chiwombolo m'malo mwa onse, kutanthauza kuti dziko lonse lapansi liyenera kupulumutsidwa chifukwa cha dipo limene Yesu Khristu amalipereka. Choncho tikanena kuti
Mulungu adakonza kale anthu ofuna kupulumutsidwa zili kutsutsana ndi zimene baibulo likutirani likutifotokozera. Pamachitidwe chapter 2 mu verse yake ya 39 Petro amalalikira Ayuda ndi amanena kuti lonjezo la moyo osatha kapena lonjezo la chipulumutso lili kwa inu Ayuda, kwa ana anu ndi kwa onse akutali amene Ambuye Mulungu wathu adzawayitana. Choncho chipulumutso chimene Mulungu anachikoza chilupita kwa anthu a mitundu yonse mu chikonzero cha Mulungu. Ngati munthu wina ake pa tsiku lomaliza akapite kotayika chifukwa chakuti munthuyo wasankha kutero osati Mulungu ayi. Choncho mukanena kuti pali maganizo onena kuti anthu oti akapulumutsidwe Mulungu adakonza kale, maganizo amenewa ngosemphana ndi mene buku lopatulika baibulo limaphunzitsira. Okay. Ndithudi ya. Taonadi ndithu kuti baibulo laonetsa kuti chifuniro cha Mulungu kuti anthu onse akapulumutsidwe. Zitengera inu kusankha kunena kuti kodi ndifuna kupulumutsidwa kapena ayi. Koma ndondomeko ya Mulungu analemba ndithu, anakonza ndithu kuti munthu wina aliyense ali ndi kuthekera kuti akapulumutsike ngati watsatira njira imene Mulungu anayika. Ndiye tikafunsa kunena kuti kodi Mulungu anasankhiratu anthu oti akapulumutsidwe, baibulo latiyankha kuti ayi sanasankhiretu. Koma Mulungu anayika njira imene kwa iwo amene angayitsatire ndiyo kuti akatha kupulumuka. Koma amene asankhe kusatsatira kupulumuka palibe. Ndithudi tiyamikire kwambiri ife mwatithandiza poona m'baibulo. Inakhala kuti tikungogwiritsa ntchito maganizo athu bwezi mwina aliyense akuzwa kumanenadi zimene aganiza. Koma baibulo likutiuza kuti Mulungu anakonza ndithu sanasankhe anthu 10. Salufuna kaone ngakhale mmodzi wa ife alupire kokonoka. Mulungu safuna zimenezo. Nthawi zina anthuso timakhala ndi maganizo onena kuti munthu akapulumutsidwa sangatayike. Taona kuti Mulungu anakonza ndithu kuti tonse tikapulumutsidwe, koma ena amati ngati ukangopulumutsidwa basi sungatayikeso basi. Mwina baibulo pali pena pake pamenenso mwina anthu amafuna kunena amazilenga zimenezo. Kapena baibulo limaphunzitsa kuti nzoona kuti munthu akapulumutsidwa sangatayikeso. Zikomo kwambiri. Poyamba tipereke chithunzi cholondola kuti tikamakambaza kuti munthu wapulumutsidwa mu nthawi yathu ino tikukambaza ndani. Choyamba tikukambaza munthu amene atamva mawu a Mulungu, munthuyo wakhulupirira Mulungu kuchokera kumva mawu ake. Ndipo munthu amene atamva mawu a Mulungu nawakhulupirira ndipo adalamulidwa kuti alape kusiya zoyipa zonse. Ndipo munthuyo waloladi kuti zoyipa asiya. Ndipo kenaka amene kuti avomereze kuti Yesu ndiye Ambuye ndipo wachita zimenezo. Ndipo pamene wabatizidwa povuka m'madzi muja amakhala kuti munthu wapulumutsidwa, tsopano ndi mkhristu. Choncho pafunso lakuti kodi nzotheka kuti munthu atati wapulumutsidwa mwina kuti wasanduka mkhristu, kodi sangathe kutayikanso? Mwina musanapitirire pamenepo ndi kudulani pang'ono fomwe makamba afundo ena yofunikira kwambiri. Chabwino. Imene ndaona kuti ndiyofunikira kuti ina ndikumbutsa vesina. Chabwino. Tikaona pa buku la Marko chapter 16 verse 16 amanena kuti amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa. Pamene mmakamba za ubatizo kuti munthu akhale mkhristu. Mawu oti mkhristu nthawi zina tikukhala mu dziko limene tanthauzo lake lona kuti latayika lasokonekera. Chabwino. Sitidziwa kuti akati mkhristu ndi ndani, koma baibulo kuti fotokozera kuti munthu amene akapulumutsidwa amene ali mkhristu amene akhulupirira zimene mafotokoza zija. Koma kuti akhulupirira amene kuti amve mawu, akamva mawu amakhulupirira, akakhulupirira amalapa, akalapa amavomekeza kenako amabatizidwa. Ndiye tupeza kuti chipulumutso chili kumapeto. Ndiye tikamakamba za munthu amene akhoza kutayika kapena sangatayike, tikukamba za munthu amene anatsatira njira iyi. Ndiye munthu amene sanatsatire njira iyi anakali otayika. Ndiye mwina ena simunabatizike mu ubatizo wa madzi ambiri umene Yesu analipasa chitsanzo pa buku la Marko chapter 3 komanso buku la Machitidwe limadzaza chitsanzo za ubatizo wa madzi ambiri. Ndiye munthu amene tikukamba kuti akhoza kutayika ndi munthu amene anabatizidwa ndondomeko imene anabatizika m'madzi ambiri kutuluka. Ndiye kuti tikukamba za munthu amene, koma munthu amene sanatsatire njira iyi ndiye kuti ali kale kotayika. Ndiye kwa inu mwina tikhoza kuti badikira ndi kale kuti popeza mudakale kotayika munatayika kale, sitikukamba za inu tsopano. Tsopano pali funso limeneli kuti kodi
amene wapulumutsidwa kodi basi ziwatemo wapulumutsidwa ndithu kote kuti sangathenso kutayika. Baibulo limaonetsa kuti nzotheka munthu wopulumutsidwa akhoza kutayika. Mwachitsanzo Yuda anakumbutsapo akhristu makamaka zimene anzathu anaisraeli zinawachitikira. Tikamaona buku la Yuda chapter 1 verse yake ya 5 akuti koma ndifuna kukukumbutsani mungakhale munadziwa zonse kale kuti Ambuye atapulumutsa mtundu wa anthu ndi kuwatulutsa m'dziko la Igupto anawononganso iwo osakhulupirira. Aisraeli onse amene anatuluka mwa Igupto anawerengedwa opulumutsidwa mu Aigupto, adawapulumutsa ndi Mulungu. Koma pamene opulumutsidwawo amayenda mu chipululu, kenaka adalephera kuchilimika pokhalabe mchikhulupiriro cha Mulungu, m'malo mwake Mulungu anthu aja adawawononganso. Pa chifukwa chimenechi taona anzathu opulumutsidwa mmene Mulungu anawapulumutsidwa mu Aigupto, koma kenaka adafika powawononganso mu chipululu. Nzimenenso Paulo amalankhula m'buku la 1 Korinto chapter 10 tionapo mu verse yake ya tiyamba kuwerenga verse yake ya 9 akuti kapena tisayese dala Ambuye monga ena iwo anayesa nawonongeka ndi njoka zija, kapena musadandaula monga ena iwo anadandaula nawonongeka ndi owonongayo. Koma izi zinachitika kwa iwowa monga zotichenjeza, ndipo zinalembedwa kutichenjeza ife amene matsirizidwe a nthawi yapansi pano adafika pa ife. Verse 12 chifukwa chache iye wakuyesa kuti alichilili ayang'anire kuti angagwe. Pamene pa Paulo akuchenjeza akhristu aku Korinto kuti taonani kuti ife tinabatizidwa kulowa mwa Khristu. Nawonso tu Aisraeli adatuluka mu Igupto ndipo Mulungu adawachitira zonse. Koma mtsogolo mwa nthawi chifukwa chonse chilimika pa chikhulupiriro chawo Mulungu adawononga. Mchimodzimodzi ifenso pamene takhala mwa Khristu titapanda usamala tikhoza kutayika ndithu, tikhoza kugwa. Nchifukwa pa verse yake ya 12 wanena kuti chifukwa chache pafunika mudziyang'anire ngati muli chili kuti mungatani mungagwe. Maoti mungagwe nthawi zina anthu amaona ngati kugwa kwake kuti umayenda wapunthwa wagwa. Koma mawu awa atanthauza kuti munthu anali mpangano la Mulungu ndiye tsopano wachoka mpangano la Mulungu wapita kotayika. Kumeneko ndiko kugwa kumene Paulo akutchula. Choncho tikamaona zitsanzo zimenezi ndi zina zimene zikuonetsa kuti munthu ukhoza kutheka kuti unapulumutsidwa koma ngati sunasamalire ukhoza kuwononga. Tilinso ndi chitsanzo chabwino pa Galatiya chapter 5 mu verse yake ya 4 akuti mulibe kanthu ndi Khristu inu amene muyesedwa olungama ndi lamulo, mudagwa posiyana nacho chisomo. Akhristu amene anachoka ku chipembedzo cha Ayuda kumene amatumikira pangano la chilamulo, ili ndi pangano lija lidamaliza ntchito yake pamene Yesu amafa pa mtanda. Ndiye kuti lero pofuna kupulumutsidwa munthu anafunika kuti akalowe mpangano la chisomo limene ndi la Khristu. Ndi akhristu awa adakasanduka akhristu mwa Khristu atachoka mu chipembedzo cha Chiyuda. Pokhala Khristu chinadzawapanganso kuti waja akopekenso ndi zinthu zina zimene zinali ku chipembedzo cha Chiyuda ndi adabwereranso m'moyo. Ndiye Paulo aonena kuti pamene wanali akhristu anali apulumutsidwa, koma pamene iwo anabwereranso uku ndiye kuti adagwa nkusiyana nacho chisomo. Ndiye kuti nzotheka kuti munthu akhoza kupulumutsidwa kenaka nutayikanso. Tikamaonanso pa 2 Petro chapter 2 mu verse yake ya 20. Pa 2 Petro chapter 2 verse yake ya 20 pali nkhani yonena kuti pakuti ngati adatha kuthawa zodetsa za dziko lapansi mwa chizindikiritso cha Ambuye ndi mpulumutsi Yesu Khristu, akodwanso nazo nagonjetsedwa, zotsiriza zawo zidzayipa koposa zoyambazo. Pakuti kukanakhala bwino kwa iwo akadakhala osazindikira njira ya chilungamo, ndipo izindikira kubwerera kutaya lamulo lopatulika lopatsidwa kwa iwo, chidawayenera iwo cha nthanthi yoona, galu wabwerera ku masanzi ake ndi nkhumba idasambayi yabwerera kukunkhulira mthope.
akhristu ena amene anayamba ndithu chikhristu amene m'buku lopatulika Baibulo likuwatenga iwo kuti anapulumutsidwa ku dziko lapansi. Ndiye tsopano chonadzachita akhristu amenewo anabwereranso ku zawo zakale. Ndiye Petro amanena kuti mwachita chinthu cholakwika kwambiri, chifukwa poyamba paja munkachimwira Mulungu koma muli osadziwa. Koma tsopano pamene uthenga wabwino unalikidwa kwa inu, munakwanitsa kupulumutsidwa ku chivundi cha pa dziko, kenaka mulunjika ku njira ya choonadi. Koma tsopano mwabwereranso m'mbuyo, ndiye apa anawafanizira kuti mwachitazi monga mmene machitira nkhumba. Mmene machitira nkhumba nthawi zina imatheka kuti yasamba bwinobwino yayera, koma ikafika poti nthawi ina imakabwereranso kukunkhulira m'matope. Wafaniziranso ngati mmene amachitira galu kuti amasanza zinthu, koma akakayendayenda amabweranso dzadya. Ndiye pachifukwa chimenechi Petro amawadandaulira. Choncho mnjira imeneyi ikusonyeza ndithu kuti munthu akhoza kupulumutsidwa kenaka mutayikanso. Kwa zathu amene tikuyitsatira bwino program imeneyi, pamene anthu tiyenera kuti timvetsetse mponena kuti munthu amapulumutsidwa pamene watsatira lamulo la Mulungu, wamva mawu, wakhulupirira, walapa, wabatizidwa, wamakhala wapulumutsidwa. Ndiye kuti munthu amene sanatsatira izi sangadzinene kuti ndapulumutsidwa. Chifukwa pa Marko 16:16 kuti amene akhulupirira nabatizidwa amene adzapulumutsidwa. Ndiye kuti munthu akatsatira amene wabatizidwa mu ubatizo wa madzi wambiri, akapanga zonse mphalana tsopano ndi Mulungu amatha kugwaso. Ndiye kuti kamakamba zono kuti munthu akhoza kutayika tukamba za anthu amene koma amene sanapange izi ndiye kuti ali kutayika kale. Ndiye kuti inu amene simunapange izi ngati mungafuna kukhala mpangano ndi Mulungu mwenera mutsatire njira izi: kumva uthenga wabwino, kukhulupirira, kulapa machimo anu, kuvomereza kuti Yesu ndiye Ambuye, ndi kubatizidwa madzi ambiri. Pamene mwavuka mmenemu dzitsimikizire kuti mwapulumutsidwa. Koma panakali zambiri zomwe wachitabe. Tiyamikire fa Baibulo alithandiza kuona ndithu kuti nzotheka munthu kupulumutsidwa kenako nkutaniso nkutayika. Zotheka ndithu. Pamene tikupitiriza, nthawi zina anthu timakhala ndi mafunso makapoona mabuku ena amene timakhala nawo. Mwachitsanzo mwina timatha kuona pa buku la Aefeso chapter chake cha 1 pa verse yake ya 4. Mwina mukhoza tiwerengera ndikutithandiza kuti timvetsetse fa mwina verse imeneyi ndi imene anthu timaona si apa paja timafuna pa Aefeso chapter 1 verse yake ya 4. Pa Aefeso chapter 1 verse yake ya 4 akuti monga anatisankha ife mwa iye lisanakhazikike dziko lapansi, tikhale ife oyera mtima ndi opanda chilema pamaso pake mchikondi. Verse anthu mati mwaona rap ari monga anatisankha ife dziko lapansi lisanakhazikike. Ndera mfuna ndo zoti opulumutsidwa anasankhika kale. Amafuna tanthauza zimene zomwina Paulo mlembe buku limene zikomo kwambiri. Chimene Paulo amafuna unikira pa chimene si fundo imeneyi. Fundo iyi ndi kuti yayi ndunena kuti nthawi imeneyo Mulungu adakozeratu kuti odzapulumuka adzakhala kamalunje, adzakhala vinjero kondo, adzakhala wakuti Koma chimene Paulo amafuna unena pa buku limeneli, tidziwe kuti Mulungu amadziwa zakutsogolo. Sali ngati ife amene nthawi zina timakonza njira pamene chinthucho chachitika kale. Mulungu koyambirirako atakonza dongosolo la kumulenga munthu, adakozeratu kuti ngati munthu adzatsatire ndondomeko imene ndampatsa tidzayenda motere. Koma ngati munthu adzapezeka kuti wachimwa, wataya lamulo langa, ndiye kuti njira imene tidzatsate ndi iyi. Ndiye koyambirirako Mulungu pamene amakonza njira. Njira imeneyo ndi imene tsopano watumiza lero Yesu kuti adzatifere, adzatiphunzitse mawu ake. Ndiye chifukwa chakukonza njira kuja ndiye chimene akhristu aku Efeso Paulo amauza kuti nthawi imeneyoyo Mulungu adakozeratu kuti ife tidzapulumutsidwa mu njira iyi. Koma osati usankha mu njira yoti ndakonda uyu ndadana ndi uyu. Pamene ife tikumva uthenga wabwino tidziwe kuti njira yotumiza Yesu Khristu Mulungu adayitani kale, adayikonza kale. Imeneyo ndi imene ibweretsa maonera kuti adatisankha ife dziko lapansi lisanakhazikike. Mwanjidule tikozoyiva monena kuti Mulungu popeza amadziwa zakutsogolo, amadziwa kuti ndikalenga dziko munthu adzapanga izi, kana nthawi kuti adzapanga izi, adzapanga izi. Ndiye popeza Mulungu amadziwa zakutsogolo ndanayikiratu njira kuti akadzatere munthu ine dzapanga izi, akadzatere ine dzapanga izi, akadzatere ndzatere. Ndiye kuti anayikiratu njira imene anasankhiratu mwa ife lisanakhazikike dziko, Mulungu anakhangati wayikiratu njira.
tikaona kuti mulungu wayikiratu njira, munthu amene wasankha njira imene mulungu anayika amakhala kuti yekha kusankha njira chipulumutso. Ngati mulungu wayika njira ife sitifuna tete tokhasotokokanaso njira yachipulumutso. Chimodzimodzinso mwina tikaona pa buku la Yohane chapter 4. Yohane chapter 4. Chapter 6 makamaka pa verse yake ya 44. Buku limene liso tikamaliona pali chinthu china chimene chili chofunika kuti mulithandize. Yohane chapter 6 verse yake ya 44. Pa verse yake ya 44. Kulibe mmodzi akhoza kudza kwa ine koma ngati Atate ondituma ine amkoka iye, ndipo ine ndidzamuukitsa iye tsiku lomaliza. Ena amanena kuti mwaonatu apo amapangisa kuti kapulumuke ndi Atate ngati sanakukoke iwe sutani ndikuti sungapulumuke. Timafuna kuti tidziva choncho. Ayi. Pamene panthu mwina chifukwa samabwera pa verse yake ya 45. Yes. Ndiye chifukwa chake akhoza kulephera kulimva bwino. Verse 44. Pa verse yake ya 45 akuti chalembedwa mwa aneneri, ndipo adzakhala onse ophunzitsidwa ndi Mulungu, Yesu amene adamva kwa Atate naphunzira adza kwa ine. Chimene Mulungu amakokera anthu ndi mawu ake. Iye amabweretsa mawu ake. Ndiye amene wagwiritsitsa mawu ake waja ndi amene amakokera. Kusonyeza kuti ngati munthu salola kugwira mawu amene Mulungu ayika, ndiye sungabwere kwa Yesu. Sungabwere kwa Yesu. Zimene Yesu amafuna unena. Ndiye pa verse 44 verse 45. Akuti zona ndi Mulungu amakokana koma amakoka bwanji mawu ake. Ndiye Mulungu anatipatsa Bible. Ife kuti tibwere pafupi ndi Mulungu kapena ndi Yesu tiyeni kutsatira Bible. Tikakana Bible basi ubale wathu ndi Mulungu. Chifukwa chake Petro pa Mateyu chapter 2 adanena kuti mudzipulumutse. Kudzipulumutsa ndi kutani? Iwo abwere kuzimene Mulungu alalikira. Zimene amafuna unena pamenepo. Kati aja sabwera ku mawu ndiye kuti alephera kudzipulumutsa. Ndiye kuti Mulungu soyonga pamene amafuna awakoke kuchokera ku mawu ake, ndiye kuti anthu aja watani wakanaoka. Tiyamikire kwambiri popeza mwatithandiza kuona mafunso ena amene timakhala nawo. Takhala ndi nthawi yochepa komabe mwina polankhula amene tisakauche blanket. Taona kuti munthu ukhoza kupulumutsidwa, taona kuti munthu ukhoza kutayika, taonanso pa mavesi ena amene amawerenga anthu kumasatanthauzira molondola. Koma munthu atani kuti asatayike? Wapulumutsidwa. Nditani ineyo kuti ndisatayike? Ndizoonadi kuti pananyuka funso limeneli. Tikamawerenga m'buku la Efeso chapter 5, m'buku limeneli la Efeso 5 verse yake ya 15, pali maonena kuti potero penyani bwino muyendera, si monga opanda nzeru koma monga azelu, akuchita machawi popeza masiku ali woyipa. Pamene pamaonena kuti penyani bwino mmene muyendera si monga opanda nzeru, mwina munthu angagaza kuti zimene zanena nzeru zachibadwidwe yankoloti pamene pamafuna nthawi kuti anthu aphunzire ndithu mawu andani, mawu a Mulungu. Komanso tikapitira verse 17 tingomalizana verse 17. Chifukwa chache musakhale opusa koma dziwitsani chifuniro cha Ambuye nchiyani. Choncho pamene pa Paulo awafotokozera anzathu aku Efeso kuti musatayike, kuti ife tisatayike, pafunika ndithu kuti tiphunzire bwino mawu a Mulungu, tidziwe chifuniro cha Mulungu nchiyani, ndipo chimenecho tikachidziwa tichigwiritsitse. Zimene timaonanso pa buku la Yakobo chapter 1 verse 22 kuti munthu asatayike amayenera kudziwa mawu a Mulungu, kena kwachiwiri kuchita. Pa Yakobo chapter 1 verse 22 usakhale munthu ongodziyang'anira pamira nkubwerera. Pa Chivumbulutso chapter 1 verse 3 so amatuzanso chimodzimodzi. Chivumbulutso chapter 2 verse 10 akunenanso kuti khala okhulupirika mpaka na imfa yako. Izi ndi zina zimene zimenera kuti munthu achite kuti asatayike. Satana ali mkati mofuna ndithu kuti ife atibwezeretse. Zimene pa Hosea chapter 4 verse 6 chalimaona kuti anthu angakononge ifa sadziwa mawu a Mulungu. Munthu ngati sadziwa mawu a Mulungu pali kuthekera kuti ukhoza kupulumutsidwa, koma ngati sudziwa chifuniro cha Mulungu utayika ndithu. Ndiyo kuti ntchito chofunika kwa ife kuti tipitirize kuphunzira komanso kuchita mawu a Mulungu. Ndithudi tikuyamikeni m'bale wathu kwa pano tafika pamero pa programu yathu, ndipo programu yathu ya tsiku lali mnali ndine m'bale wanu Kondwe, mmodzi mwa memba la mpingo wa Khristu kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36
komanso namanika m'malunje m'modzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ku mitundu ku Lilongwe m'mudzi mwa Nsandulisa. kufikira nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona